ក្នុងសៀវភៅមូលដ្ឋានរៀនខ្មែរបុរាណដែលសៀវភៅនេះនិពន្ធដោយលោកអំអាងជូលៀនសៀវភៅមូលដ្ឋានរៀនខ្មែរបុរាណនេះថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមធ្វើការបន្តនៅការអានចំពូកទី2ចំពូកទី2ដែលចំពូកទី2នេះគឺ ខ្ញុំសូមមើលបន្តិចចម្ពោះ2គឺទំព័រ19ប្រព័ន្ធឥណ្ឌាមាត់ខ្មែរនិងរូបរាងអក្សរអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការអាននៅពីចំណុចនៅក្នុងចម្ពោះទី2នេះប្រព័ន្ធឥណ្ឌាមាត់ខ្មែររូបរាងអក្សរនៅទំព័រ19 ភាសាខ្មែរស្ថិតនៅក្នុងអំបូរភាសាមូនខ្មែរដែលជាភាសាសំខាន់មួយនៃអំបូរធំឈ្មោះអូស្ត្រូអាស៊ីអំបូរខ្មែរមូននេះមានភាសាជាកូនចៅនៅប្រទេសកម្ពុជាថៃឡង់ភូមាវៀតណាមឡាវឧបទ្វីបម៉ាឡាយូហើយរហូតមកតំបន់តូចៗខ្លះនៃឥណ្ឌាផង បើនិយាយតែពីខ្មែរគឺដើមឡើយភាសានេះជាភាសានិយាយដោយភាសាភាគច្រើននៅក្នុងអំបូរនេះដែរលុះមកដល់សតវត្សរ៍ទី6ទើបមានការសរសេរដោយសារខ្មែរខ្ចីប្រព័ន្ធអក្សរពីឥណ្ឌាគឺប្រព័ន្ធព្យញ្ជនៈនិងស្រៈមកកត់សម្គាល់សំដីខ្លួន ដែលហៅថាខ្ចីនោះគឺខ្ចីទាំងដុលឬជាកញ្ចប់ទាំងមូលមកដោយពុំកែប្រែអ្វីឡើយបើរោគអ្វីមកប្រៀបឲ្យងាយយល់គឺថារូបរាងកាយជាខ្មែរតែខ្ចីសំលៀកបំពាក់ឥណ្ឌាមកដណ្ដប់ខ្លួនដូច្នេះគ្មានអ្វីគួរឲ្យងឿងឆ្ងល់ឡើយដែលប្រព័ន្ធខ្ចីមកមិនអាចត្រូវគ្នាបែបបិទជាមួយមាត់ខ្មែរ គឺតែងតែមានការឃ្លៀងឃ្លាតខ្លះដោយសារតែសម្ពុតអាវខ្ចីគេពុំបានរោគជាងឲ្យកាត់តម្រូវតាមម្ចាស់ខ្លួនដែលនិយាយថាប្រព័ន្ធនៅទីនេះគឺប្រព័ន្ធសំស្ក្រឹតដែលគិតជាបើគិតជាឈាមជ័រភាសាខ្មែរគ្មានតាកតងអ្វីនឹងសំស្ក្រឹតដ៏តិចតួចឡើយ បិទសំស្ក្រឹតនៅក្នុងអំបូរមួយខុសគ្នាស្រឡះ ហៅថាឥណ្ឌូអឺរ៉ុបប៉ុន្តែដោយធ្លាប់និយាយពីមុនមកហើយថាខ្មែរខ្ចីពាក្យសំស្ក្រឹតច្រើនណាស់យកមកប្រើហើយពាក្យទាំងនោះបត់បែនរត់តាមមាត់ខ្មែរអស់ខ្ញុំសូមយកឧទាហរណ៍តែមួយគត់មកបង្ហាញពាក្យខ្មែរសពថ្ងៃហៅថាទ្វាបើគិតតែពីពាក្យសុតគឺពាក្យនេះមានឈាមជ័រជាមួយពាក្យអង់គ្លេសថា តែបើគិតពីភាសាខ្មែរគ្មានឈាមជ័រអ្វីមួយដំណក់ជាប់នឹងអង់គ្លេសឡើយបើសំស្ក្រឹតនឹងអង់គ្លេសទើបជាប់សាច់ឈាមគ្នាដូច្នេះហើយបានជាសំស្ក្រឹតថា drara dvaoa ដែលជាពាក្យតែមួយជាមួយគ្នានឹង dor ព្រោះអង់គ្លេសក៏នៅក្នុងអំបូរឥណ្ឌូអឺរ៉ុបនោះដែរ ឯខ្មែរគ្រាន់តែខ្ចីពាក្យសំស្ក្រឹតមកប្រើហើយរក្សាអក្ខរាវិរុទ្ធនៅដដែលតែការអាននោះមិនដូចឥណ្ឌាអានទេព្រោះមាត់ខ្មែរផ្សេងឥណ្ឌាថា dra ឯខ្មែរហៅថា dra ដូច្នេះយ៉ាងណាក៏ដោយរចនាសម្ព័ន្ធភាសាគ្មានប្រែប្រួលអ្វីទាំងអស់ត្បិតខ្មែរខ្ចីពាក្យខ្ចីតែពាក្យប៉ុណ្ណោះឥតមានខ្ចីវយាករណ៍មកប្រើឡើយ 1ព្យញ្ជនៈដោយសារក្នុងនេះគឺជាតារាងវាអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការអានជាបែបតារាងដងមួយម្ដងមួយហើយបងប្អូនអាចមើលនៅទីនេះហើយចង់ជាសៀវភៅនេះអាចជួយយកទៅបានដាក់ខមមិនលេខទូរស័ព្ទ1ព្យញ្ជនៈដើមកអខុសៈកខខុសៈកូខងូក្រអូមអខុសៈចឆ ខូសៈចោឆោញូមាត់អណ្ដាតចោដោថខូសៈដោធោណធ្មិញតោថខូសៈតោធោណូបបោមាត់អខូសៈបោផខូសៈពោផោមោ
yo ro lo wo ko mo so ho o a so la tang da neu kraom pchun che ne a pchun che ne so se che phisa khmae ni muoy nu muoy man aaj oy khlieng khliet tam chat neu khoeng ban te pro ni che kbuon chbab da hau che barang se tha transliteration hai da ke min tumloap prao samrap rian phisa sanskrit tang pi teup tae min cholana svaeng rok vichea da hau tha bopiasah ma le som rumlek tha pchun tarang pchun chne da khoeng mok ni ke riep chom mok che propuan doch noh srap ai khmae boran pum ban rư pum hien pah poal avai teang oh yeung khoeng tha ke chaik aso teu tam krom srob teu tam muat dae banchein somleing rubiep khnie utiha pi aso ko teu dol aso ngo somleing dae chein mok kư sot seng mok pi daem ko teang oh đôi khía tiếng ọt bờ pi ạ so cho từ đòn ạ so nhố cứ sum lên nút chân pi cro ôm mọt móc đòi xa dừng vô côn ọn đạt từ tôn cro ôm khẳng lứ đôi khía pi ạ so tỏ từ đòn ạ so nố dừng pra thông mình đòi vô ọn đạt từ pa ai chôm nay pi pi bó từ đòn mổ cứ tỏ tại vô bộ bộ mọt tiếng pi mọc pa khía tớp chanh xùm lên tiếng nụ bản. Cất tớ nẹ prai về dưới có ảnh điên nâu xùm mai bổ rán mọt chọt khăn ná. Khăn nông ca riêp chom chôn chí nẹ tiếng nụ. Xòm tài miên mà xin tùm nớp thọt cho lần thọt vì phía cho lần nà mọt giang là ớt lõn đồ chân nọ. Tớ tớ ní chìa chùm nọ xòm khăn xìm xế đài trơ dùl hơi tròn chăm khăn nông ca riêng phía xa mai bổ rán. Mùi chạch mùi mọt khmái nâng chân chân nẹ đẹp cháy mọc bì ẩn đìa. Sì kết đây xong kết môn đồng bông bóng ọc cư tha chân chân nẹ tiếng ẩm bà lãn. Đại miên nơi khăn nông mọt khmái sốt tay miên nơi khăn nông bọn chân chân nẹ sang sở kết đại khmái cháy mọc bì ẩn đìa. Một đòi trầm ní khơi tha khmín bánh hạ ở vây tương ọc. Bốn tài bảo bọn sáng sắc rất vệnh chí ngài chiêng đồng rơi ca rồi bỏ mọt khmai tử tiệt. Ủ tì hòp chân chân nẹ tiếng pram khăn nông chua tì bấy hào tha bọt ổn đạt. Bồn miên là khăn nông mọt khmai lời. Miên này tha kà nạ khmai an tớ cứ khó bì rồi điệp ổn đi an. Đời xa bảo bọn khmai khmien còn lại ná đồng rơi aoi bọt ổn đạt. Từ cõi tòa tại sao? Đối với hai bạn chỉ kê tăng khơi nhạc xo nơi khăn nông chua tỷ bầy ní rung cân chìa nhược nhồi từ rốt chua tỷ bốn để hào thà thông mình. À xo đó, chẳng rốt tư chỉ tỏ bảo thô vĩnh chẳng tư chìa thô lạc. Bảo mơ tư chua kháng cọng bẩm phốt nây tà ràng chân chân nế dương khơi tha miên ạ xó có nâng mô đại khmai bùm miên nơi khăn ông mọt rụt bọc luôn. Bọn tài khăn ông gọi nây ní khmai bù ràn nơi rẽ xa ạ khra vi rút đàm bán tài mọt cho bác chi an tờ rụt xùm lên xó đồ chi xùm lên xó đẻ. Thật bật dường khơi thà cõi mọc ạ xò tiếng pi môn nút bạch bóng bằng tích mà đoàn bằng tích mà đoàn. Rồi hốt đọt bạch chì sạch bộ nơ cả sạch bộ tăng pi sạch tổ bạch tị đọc bằng bấy mọc. Nâng chúc khuyên nơ video cõi nơ khăn ông cả an mùi chụp pi tùa bạch chân chì nè ạch chó nâng miền chó bóng bốn chân đồ bì xa trong bàn xếp hóa mùi thàn điên khám ai bổ rán ý. Ai đã lý trụ sạp rưu có comment xôm ọ